Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 18, karian 1 khou rui 5. Khatni 10. Mi ganv khou tei ziap nunc tei Jisu daeng khou guangna, Thow tei tingkauh guangcdic khou daic liangmei cho? twna than the. Khoutei alau khat ta kaw guangna, kaniw hu khou tidinglouna sa the, Ai rui nangniw khou sa tuang e, nangniw lunghlaicna alau nunc kum mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khou gut zat ni tu hamh e. Hei zaeng rui thow puni niamh keyna, mi na launa hei kum puimei tei tingkauh guangcdic khou daic liangpuimei e. Kumna thow puni, mi kummei alau ganv khat ta azanc khou laaloupui tei ata laalou tu e. Mi nthiammei nunc ti hei thow sw makpui tuang sw mak khang nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sapui tuang e, tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc tingkauh thangc bammei Apu daeng khou guang tan tan bam e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei chai kaina guay thiu, sei hei aniu guay tuang phuamling khou ngai bammei tuang feast hei The Holy Guardian Angels, nthanmei aniu ta gaeklou bammei baanchara nunc tuang tingmik twna aniu rui na ngai bam tuang e. Hebrew kabamv 1 karian 14 khou hylouna nai e. Kumna mi kauh baanchara guay hei thu, Ravguangc siamruaimei, kaloumei lanimei nunc ta nkhalou khang ndiuloumei bumaengh nunc hamhna cho? Guay, Ravguangc rui aniu ta khatsina ganv riulou mak ge, ganv riulou zat mak ge. Kauh baanchara guay thow thu Ravguangc ta thuanc kuna, sa karuh kuna, lusuanna, nthanmei, nthanmei, nthanmei twna suan bam khang, khatni katuang lat gaymei tei maansei nunc khou dinclou khang, mi thei kamaansei nunc ta gaekloumei twmei hei baanchara nunc tuang thow e twna aniu guay rui pa tow e. Aniu Ravguangc rui na aniu maansei nunc ta nzianlangpui zaeng khou rui aniu panty tiilou the, aniu ta damclou the. Katuang ningting paan khou rui na aniu khang hei rup gaymei ni kasiamhlou e twna sa e. Aniu ta damcloumei ganv khou aniu khang rup gaymei damclou e. Aniu ta kaganv kathuicna nduanglou khang, aniu ta pumtan tiilou khang, aniu ta nkhalou khang, aniu khang rup gaymei tiilou e. Mi kiu thu aniu ta gaekloumei tingkauh baanchara tei the. Heikumna nthanmei Catholic tuang church rui na ngai bammei tuang feast rui na aniu khou tining kaluailou datmei tuang kiu thu Catechism of the Catholic Church number 336 khou hylouna nai e. Hei kiu thu aniu kahowmei khou rui na, aniu panty kahowmei khou rui na theihmei nganvna Ravguangc tuang baanchara rui na ganv kathuicna khou aniu ta zauclouna, aniu khang rui khalouna, kalum khalouna bam e sa e. Kumna aniu daeng khou hei tat tan tana gaekloumei swna, khatni aniu ta gaengpou swna, gaengpey swna, ganv kathuicna khou ringhmei tuang bam khou zaylou bam e, lwmmei mik ri how puni twna salou e. Ravguangc tuang baanchara hei aniu ta kaganv kathuicna khou gaeklou zaylou bam e twna sa e. Bible khou ni aniu gay ta pa tow the. Akumhmei ganv khou pa tow bo. Tu thei Acts of the Apostle taanv rui kabamv 12 karian 11 khou tei pa tow e. Peter tei kabah thay pat dat pwkhou, mi hei ndauh di thi ke twmei thay the. Kauh baanchara rui ata Herod baanv khou rui khatni Jewsmei nunc rui tiswlou nimei khou rui ata kan patloupui tuang ni thi ke twna sa the. Samei kiu thu, Peter tei kangkai khoulouna kata swluai khang the twna maansei guay rui karian bammei ganv khou tei kauh baanchara rui guan lana kangkai khou rui na gate padeih kumna tuanna ramh kachwn sw mana laa pat kan e twmei tei aniu taanv rui khou pa tow the. Heikumbi zaeng khou rui na kauh baanchara hei ganv kathuicna khou aniu ta gaeklou zaylou bammei twmei tei kaganv kathuicna ningtowlou bam khang nai the. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou salou the, mi nthiammei nunc ti hei thow sw makpui tuang sw mak khang nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sapui tuang e, tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc tingkauh thangc bammei Apu daeng khou guang tan tan bam e twna salou e. Nguay, rup gaymei hei ganv khatna ta sini lou kei mak ge, ganv khatna ta sini sa kasi mak ge tiki ganv kathuicna khou tii kapuangna, changkuamna, sa thuanna, aniu tei hei tikauh ku khang sw e. Heikum bi zaeng khou ruina sei hei salou e, thow sw makmei tuang sw mak khang nangniw ramh thay o twna kadilou e. Samei kiu thu spiritual friend, bumaengh tuang rup gaymei baanchara hei aniu ta kaganv kathuicna khou ta duang tan tan ta bam e twna salou e. Kum bi zaeng khou ruina kalingmei marup, kalingmei rup rian twmei hei mphang khang kung e tiki Ravguangc rui aniu khang nsa rup gaymei tiilou bam the. Saint John Mary Vianney rui ni kumna salou e, nangniw guay chaengkam tat bi ganv khou hei ningtow o, Poubauhmei Jisu Khrista nang ta chaengzayna ta bam e, katuang cross puanna nang hu khou ta bam e, kumna Nthanmeipui Mary hei ni nang daeng khou nang ta zauna ta bam e. Heikumna kauh baanchara nang ta gaekmei baanchara tei nang daeng khou ta bam e twna salou e. Asei tuang feast khou ruina aniu laatow khang nai e, sam kiu thu Ravguangc tuang baanchara ruina aniu guay ta tiningtowloumei thu, Ravguangc hei gay e. Heikumna aniu tei hei ganv kathuicna khou zauna ta bam e. Ravguangc ruina aniu tei hei ganv kathuicna khou kadan bam e. Kumna Ravguangc hei aniu lev tacham ta bam e twmei tei aniu ta tiningtowlou dat pui tuang the. Katuang baanchara tacham bammei tei kamei tacham bam tuang the. Kumna Albert Camus ruina salou e, Poubauhmei, nang ahu khou talou rio, nang ta ai leysui pulak ge. Athei khou talou rio, ai nang ta chaengzay ngam pulak ge. Tiki adaeng khou talou o, heikumna atuang rup gaymei swlou o twna salou e. Heikumna taw hei thu aniu guay meic guayna aniu guay ravsuai hei sa cham khou, aniu tuang baanchara khou huayneymei suai. He ata gaeklou khang Ravguangc rui kada patloumei baanchara, Ravguangc zauzian khou rui nang ta lwmlou bammei ata tigalou o, gaeklou o, titulou o, khatni chaengzaylou o. Amen. Poubauhmei, aniu ta suaihiamlou o, khatni simei khou rui gaeklou o, khatni tak makmei panty khou aniu ta tiguanglou o. Lwmlou nai ntam kanmei bumaengh guay ta Ravguangc zauzian paan khou rui nchuzaenghmei khou nthaek kandiu. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.